Ia, e toe faatalofa atu Samoa ae usi mai a le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua le loa pei mo lenei aso lua, 15 o Novema 2022. I a tatou tala tomua, ua fautuaina e le Pulega o Felauaiga i le Laueleele le mamalu o le atunuu, aemaise lava i fanau ma i latou o lo o latou faatinoina tulaga e tapuai ma faailoa le fiafia ma lagolago i le alofaiva o alo ma fanau a Samoa i le taaloga lakapi faava o Malo, ina ia agai sao le tapuaiga i le tulaga o lo o faamautū i ai. O le popolega a le Pulega, ona ua vaaia nisi o amioga le taupulea i luga o le auala, aemaise lava o le faaaogaina le tatau o moli faasino auala po o traffic lights, o aseta taua a le Malo o lo o fesoasoani i le femalagaai ai o tagata. Ae matauina e le aufaigaluega, ua fai ma pou e fepeai ai nisi i luga ma faalelea ai mai ai le tagavai o le atunuu. E le gata i le popolega i le faaleaga o meatotino, ae o le saogalemu ma le malu puipuia o le soifua. I nisi o tatou tala, e le o toe mamao ona maea loa lea o le faaleleia o auala e pei ona faatino ai galuega i le taimi nei, e amata atu i Malua seia oo atu i Faleasiu. E 1.8 kilomita le umi o lea vaega o auala tetele, lea o lo o nafa ma le konekarate a le Aliki, i le tauaofai e tusa lea ma le $5,975,379 ma le 74 sene. O se vaega o le auala i Faleasiu, Fasitoo o lo o galulue ai le konekarate a le Arts Construction, e tusa lea i le 2.6 kilomita le umi i lona tauaofai e $8,410,692 ma le 39 sene. O se vaega o Fasitoo faasolo atu i le Ulumoega tuai, o lo o faatinoina foi e le Art. E 2.8 kilomita le umi i le tau atoa e $8,509,477 ma le 57 sene. Lea o lo o aofia ai ma le faaleleia o alavai aemaise o auala savali mo le mamalu o le atunuu. O se tasi o vaega o galuega faaauau a le Malo mo le faaleleia o ana atinae mo le lumanai manuia o le atunuu. O ia galuega tetele o lo o faatupeina e le Faletupe o le Lalolagi i le faiga paaga a le Malo ma Samoa. O le aso a taeao o le a malaga atu ai le vaa o le Lady Naomi 4 i Amerika Samoa, ma ua i ai se fuafuaga o le a faalauiloa aloaia ai lea foi atinae taua a le Malo i se sauniga lotu faapitoa o le a faia i le Territory. Mo le silafia, o le vaa lea o le a tautuaina le faigamalaga i le va o Samoa e lua. E suiai le MV Lady Naomi, lea ua silia ma le 20 tausaga o lana tautua pea mo Samoa mo ona tagata. O le naunautaiga foi lea o le Malo ma le Faalapotopotoga a Vaa a Samoa po o le SSC ina ia agai e faatino lea faamoemoe i Amerika Samoa ae le i amata galuega a le vaa fou. Ia, e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. I tau saunoaga koinga lea ma la excavator. Oi, o le tulaga lena i le toeaina lea o Ellen Belcher, o le sitiseni Niu Sila. Sa ave lana, sa faaaoga e le Minisita, le Sui Palemia lana, lana, ia lana masini eli palapala. Ia, na iu lea ina manao le Minisita e faatau, e faatau, ona faataoto foi lea o le tau e faatau ai. E na o le na o si tamai tupe lava na totogi, ae leai loa ma se tupe na toe totogia talu mai le 2017. O lona uiga ua 5 tausaga. Sau loa lea o si toeaina e kulikuliloa ina ua faalogo Ua faatau e le e le e le Minisita e le isi tagata fai konekarate. Ia, ai la e fai atu ia si koina totogi mai. Ae faafefe e le Minisita lea, o le a kipoki. E matautia nei mea. O lau fautuaga i ai i le Minisita, totogi lau aitalafu. Aua e le mafai lava ona lilo i lalo nei mea. O le isi la mea ua tupu, ua faatau e le e le Minisita i le isi foi fai konekarate. O lona uiga, ua lavelavea ai foi ma lena fai konekarate i le tulaga o lona talia o ni mea gaoi, aua o le mataupu o le gaoi. Ia, o le Minisita e tele ana tupe. Fai le faletalimalo, fai le faatoaga tele. Ae ou te ofo, ou te ofo o si toeaina ua vaai atu ai i le, i le a foi, i le lē fufu'a ma le nofo faaaoga leoleo e tipoki. O lona uiga la, ua e le i tipokia, o lana threat, o lana threat lena lea na faasalalau mai i nusipepa. I luga la o le, o le a foi le faafefega lea, ou te fautuaina ia le Palemia, oi le sui, oi le Minisita, totogi lau aitalafu. Leaga e mataga ai Samoa, mataga ai Fiame, mataga ai le Malo. Ae le o le faaaoga o lou maso e faataunuu ai se mea sese i lenei tagata. Ua alu lona taimi, sau i Samoa, alu lona tupe, alu lona tomai e tautua ai Samoa. O lau tuualalo foi la i leoleo, ia fai outou tiute ma le faamaoni. O le mafuaaga, e le tatau ona outou la e i ai outou Tulafono tou te mulimulitai ai. E le tatau ai ona outou usitaia se faatonuga mai se Minisita e solitulafono o le agaga. E taua mo afioga i leoleo. Tasi le mea sese na fai e outou, o le mea lea na outou o atu ai e faaaoga outou e le Malo, tou te o atu e taofi matou mai le faatautoga, aemaise o le faafefega o matou e e a foi, ua avatu taavale a matou leo ese, taavale leoleo, o le a uta matou i luga o taavale aveloka. Ia lea foi la ua ou vaai atu, e pei se faafefega o au, a, lea o le a tilotilo ia le, ia leoleo i lou, i lou avo, i lou tagata ma, ma ni moliaga e ono fai. A lea la ou te tau atu, afai ua outou palaaai, a, o mea ia sa tatou fai, aso sa ou Palemia ai, sa fai ai upu. Aua o le tatou aiatatau lea e puipui i lalo o le Faavae. Afai ua outou palaaai, tatou te talanoa i mataupu ua outou o ai fai ia ia faaupuga, ona ou logoina aloaia lea o outou, aua ne i tumau tou te fefe ai i se mea tasi. Tou te le mafai ona taofia lau aiatatau o lo o aumai i le Faavae ou te tautala, tautala, tautala ai pea i mea piopio ia e fai i le taimi e faatino ai e le Malo. Po ou te tautala atu i i, po ou te tautala mai totonu o le falepuipui, po ou te tautala mai lou tuugamau i upu ua ou tusia, e le tou te le mafai ona taofi au. O le tulaga lena, o taʻitaʻi ma taʻitaʻi moni o le HRPP e le fefe i se mea tasi. Ia, o si au faasilasilaga lena. Ia, o lenā se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le Loa Pei i Samoa, faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.